Azul. Tadwilt Tamurt deg isallen thegga-awen-id ddurt-agi-ni aṭas n les reportages ɣer d-yawin ɣef tudert neɣ tamɛict di tmurt n Leqbayel. Tadwilt n ddurt-agi-ni d tadwilt tis 19, d tadwilt i wen-id-iheggan azal n rebɛa les reportages. Amezwaru deg-sen ad d-yawi ɣef tikli i d-yellan di liser, di laman ass n 27 yebrir i temdint n Tizi Wezzu. D ayen ur d-yellan ara ass n 20 yebrir ilmend umulli wis 34 n tefsut imaziɣen d umulli wis 13 tefsut taberkant. Amnaɛ n tikli ass n 20 yebrir i temdint n Tizi Wezzu yegla-d s ccwalat akken neẓra, akken d-yegla s wawal yettkemmilen am win d-yellan deg uxxam n ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW, anda wen-id-newwi reportage nniḍen. Sin akin ad ken-nawi ɣer At Dwala, anda d-tella yiwet n tmeɣra tameqqrant ilmend umulli wis 100 n yiwet n temɣart n lbaraka, takini d yemma Mekyusa, d taddart n At Meṣbaḥ. Umbeɛd aya, ad ken-nawi ar tama Tiqubbaɛin, anda yiwen umezdaɣ yessuli-d yiwet n tebḥirt ijeǧǧigen ala ijeǧǧigen, d ayen yessefraḥen, ladɣa imi ara nẓer tawennaḍt i tmurt n Leqbayel tenḍer mačči d kra. Qqimet-d yid-neɣ ass n ssebt akken twulfem, ɣef 8 n yiḍ ma tellam i tmura tiberraniyin, neɣ ɣef 7 n tmeddit ma tellam i tmurt n Lezzayer, akken ad d-twalim ttṣawer n tmurt n Leqbayel d leqdic n tarwa-ines.